veitokoni kina na Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Yana saliga kamera kingo na BTFM 92.2 FM kami danga ikachi weekenda wambola rarama talchukani weekenda bagchukani wekemu ni naturanga na marama dharbo nongonelewa ni ndobo chumai ena mbongi ndindai weekenda bagchukani wekemu ni nasema chukumengori ena 92 FM 92.2 FM 92.4 FM kina 92.6 FM sanga ningulida wekemu ni nasema taltonga mengori ena Facebook page ni BTFM wa kina ena mona liba ena app ni VTFM wani ndo botal tame kena ngor mebu natani wabina talchunga kena kabani ngona Bounty ena buku na veitokoni chuku weekenda ena wasi ni ngono binango rawa ni mbu mai bonga bo tiktel weekenda indo tal nonda servo ena mbongi endendai nonda servo ena mbongi ni kuwa oba mbulu chuli bikemi ni sema chimingora ni bola mata abina vale bona ndo utokona tumena bu programo bina kango non ndo mitu ira na vei-matasere o ira na vei-matasere karanda rongo tu ena nonda bitia ba kina bi ira na vei-matasere talnga era tu men nonda bi korkoro era lewitu nonda bubale irongo era ba marote kenda tu ena singa kina mbongi ya nonda servo ena mbongi nindai gona na servo mai berto ni lala na mataka bo kei ararabatu na dani serongo ena rosi ni viva enda sana mai bonga bo te kichu weekenda ena mbongi nindai ngo endo ni tal no nga membale tendo na bibi na kati oro kontsan ni tal no membale tendo na nasi non robi binakati ya klasa ko kuombe kana ndondomo na bwana ngonele ngo mebani se politiko o bomota ni yanga talanga menenge metal no te ko ngana sergo ena mbongi binani ko ngono ndomo toni lalo na mataka bo uke irarabatu
Sere, veitokoni kina na Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Yan nanda Sere yan ang bunga binani ko sa laga kamreki ko na BTFM and wabrunda sigiri birto na matsir ko na matakabaw kay Rarabatu na Rosi ni daba ni rawa ni may bonga bote gitu weekenda na bunga binani ko na nonreto servo na wasini ngona ni rong servo kay Bounty Premium Rum. The taste se na bunga binani ko saba ni binatsu ko ni kemni oni Sema chukuma na bunga tindai ba ambulo chukani ko ribi kay bi ka blame ndo mbule bina na Sema chukuma ngori bina bale bina Sema chukuma indi sau ni mbule bina mena ni mitiga ni kina isa matangali ni teni kele be kemdo na mbuli zo ni titu ngangori na BYSS compound ngangori wa mimi nga isa be kemuni aba akene be merli soni senimbua kula ni sa ni mbule binaka mai na rogo yawa weni mala mani tasiri ni aseru ni mbule binaka ba akene be mana keli ndo mbule binaka ba ni bina taltunga ni na ngone ni biti tu ngangor pata kala kama moto ya kama ni Silandi John Kumar bina bale bina Sema chuma mbara rabeli road na mbongi ni kuwa ba akene be tien lo mbua ndo mbule bina na matubal na mbua ngori mai na lot 37 lolo mabatu kola lesi ndomoni ni mbule bina na ni kina ngori na mala tataboki kandabu we lesi nga bina ni michika ni mbongi ni kuwa raitieli ya mbanuve ni mbule bina ka Port Villa Vanuatu Sema chuma kina na mbongi ni kuwa kenango menomuni. Yes, so chika nanda biba mula teke nambogo bina niko lesi ndomoni ni mbola bina mena ni meni kina ngorna mala tatabuki kandabo be lesi nga bina ni michuma ina mbogo niko raichi elimbanu be ni mbola bina mai Port Villa Vanuatu ndo Sema chuma kina ndo mbola bina mai sabu langi tibia ni mbola bina tau John Kumar baga kina be mesake rambo mbale ni mbola bina ka ba mbola telvi Diana Mahesh Naikar mbola bina naita mai Nandi bina bale thank you for joining us na bale bina Sema chuma mai alumita rokotilo mai mbola bina tabulengu na nimitedi kina gor may talaulia nursing station gori nasirudi arto na ngone Ben or Lisa kay sesinieli be na nimitsinga mo mitay na mbongi ni kuwa salalo mabambi bisar to ni beke muni maramanaita Jimmy Hawkins ni mbole binaka Sema raya wani mbole binatau me na nimitedi kina gori be ima ndiba city eta ngoma may Rokara Road do Sema chumikina na mbongi ni kuwa akena tambale ni mbole binatau me na nimitedi kina gori lomani bubale Dholata family maya sawa sangani daga onrobe tinai junior radembe ni mbole binaka mili na ulu matua ni mbole bina maya tinai chose se solo bi menandi Sema chuma na wasi ni ngone binango wakina wambola taltoka ni ngori kibe ya ndisau isa matangali mereli so ni se nimbua kula ni sa ni mbole binaka maya na rogo yawa weni mal na tasir ni seru mbole binatau mana keli aseri wanga ni mbole binaka na nimitiga ni kina baka mimbingor na buso o tamay mo tinay momo o tamay nanda tinay nanda o nanda lilayo to kasa o rudi baka mimbinga be arto may levuka o tamay misi tinay misi o misi kay obasya na ibe na nimitiga ni gora sirwanga na mbongi binaka ni kuwa wamulo tari gor bi Harold James Lord ni mbole binaka may Pacifica ba sa matsumikina gor siya ni kay tonga ni mbole binaka wano ni binatal tunga ni bikemni morinda kay ni mbole binaka mai nambukele bu se rua ba ni binatal tunga ni mbole bingarabi na mbongi ni kuwa na nimitadi be isike wa vanua kay mere ya kay ilesa do sana ni michika ni na mbongi ndai birita tingu mbutia ni mbole binaka mai nabulo mbureta balau saba ni binatadi be kemni mbole binaka silia mere mai sabu na mbongi ni kuwa se matsumikina se ni kay tonga ni mbole binanita ado mbula mengori Samoa o ratu tebita mbolo isale sando na be musi chingori baka kena bina ni mitunga ni silia mere na mbogi ni ko mena parte sibun tek ngori vere rakabo sa yan rabina matangali abani ni bina taltunga ni na matubal na titindara nandobi ndo Sema chumikina na mbogi ni ko fire set mana matangali ndo mbolo bina mena ni meni kina ngori verto na CBS civil team ngarabi tabi tunga ngori mai arurae kiribati na mbongi ni kuwa ni takeni na martek chunu de veitokoni baka kena be silia mere wan ni bina taltunga ni be kemni tau tine mek mbole binaka Sema chukuma ngori mai
Sema sume na mbongi bina ni kwa niko mati wai dola bina me na miteni ni korongor me na koro na bosa. Isa nimbole bina kai lela lambarabi nimbole bina matagali me na miteni kira gorbe den oli sake ani o Sere lome ke na esa wani neta siri sabani ni bina teni be kemni na mbongi ni kwa loma bimbi teni sile mere na sadika kamuringo na VTFM kibike mo do may sabsabwe sa ini vi kay tonga na nimiti ko na motobal na rent to kill initial viti be na niminga ni may samwa rambongi ni kwa sa mo ni ba no be ni bole binaka may bole lebu sa mo tsuk may kina na wasi ni ngono binango wa kina vei pox ranrobi bole bina muira district school ngangori weni malando sa mo tsuk kina tinay imam moy bole binaka tau taina ngati alani sa ulega ka ni malo bole lebu sa mo tsuk may may botukola na bitalai na sangalebu dola bina na bitalai na sangalebu mina ni mitani kina bunimbo meserua do sema chuma kina na mbongi ni kuwa seseni ali atui do mbole bina mai eta toko mai mba o mai bale lebu do sema chuma kina gori lo sana nemani ni mbole bina ka wa kina betirisa avika ndakei ni mbole bina mina ni meni kina gori na matu bale na Carlo edo mbati bale na unre ke na bubale na Elia ya ndo nandronga bubale na Silomea nandun mai ke na bubale nandake bataleka oilo kudu sana ni michika na mboni kwa vermo buimbenga na dola bina wa ke na bitania la kona mbole bina kemni se bors wayawe ka be rupeni na mboka sakaru tali no na be ka chikumengori iya rupeni sala lo moteri be kemdo na mbongi bina ni kwa ye bungongu ye tamangu talanga ko kwa isale sei mo ni mbano be ni bole bina me bolebu na mila sese ni bole binaka na ni midal toni gertuna lia road malolo nandi isa binaka na sia ma chuku mai ena bungi de dai luke se ni ngasa ni bole binaka sesela raunge ni bole binaka mai fil 40 lo toka me ni mituka ni kena ngori na timi ni rosi ni mbarabi ke irtoke de na ngone ni andu mbua na mo manda raki rabi na ni mituka ni ngori sesela raunge ratambua fil 40 mai lo toka na mbongi ndende zabatal tonga kera no program go ni ronga servo na mbongi ni ko ngeba na matamai se na makimai na buko ni nanda be sibitiko na buko ni hempa barotaki ko nga na sumondonu mai na batataro na nomotiko na raoni nomo na hempa ko na ngiri teke ni ko na singa ni mataka ni sana nomo zabatal kera no program go na madal timone woni mutiboti na vio na kaloko na mbongi ndendai